Martine dor ok? Nee, de is dor nich. Man wat wullt du denn von de Martine? Ik wull ja noch ganz wat Wichtiges mit jo beiden beproten. Ja, wat gifft dat denn so Wichtigs to beproten? Ja, ik wull noch mal mit jo över dat Arfdeel von Dini proten. Över dat Arfdeel? Dor will ik nix mehr van hören. Du hest de ganz Wark nu kregen un dormit is goot. Nu bedaar di man un haal Emmertine man eens her. Oh, is ja goot. Emmertine! Los, wi los proten. Ja, kumm ja! Ja, wat is dor denn? Julius will mit di över de Arfdeel proten. Julius, ik segg di heel ehrlich, du, de Teserwien, ne, de much ik immer so geern lieden. Ik heff em ja extra heel ünnen in Schapp daan, ne? Aver de kriggst du weer. Ja, du weetst wat, de Teserwien kannst hollen. Ik wull heel wat anners van jo. Du, ik weer in Tuun. Un ik an Graven, ne? Un tomaal harr ik disse Döös för 't Spoor, ne? Ja, un heff ik em opmaakt, ne? Ja, dor weren dor twee Spoorböken in. Ja. Un dor heff ik överleggt, ja, wiel ji jo immer so üm Dini kümmert hebbt, ne, kriegt ji de een, ne? Un de anner, de bring ik na Hanni un Fred hen. De sünd ok nich leeg utgahn, ne? Ik weet gor nich, wat ik seggen sall. Ik bedank mi ok ganz düchtig. Ja, dor hest du nix to seggen. Dat hest du ja woll verdeent, ja. Nee, ik bün sprachlos. Wat seggst du? Dat is aver en selten Tostand. Ja, ik hoop, dat wi in Zukunft goot mitnanner umkamen, ne? Ik bün ja ne'e Naver, wenn ik in Dini's Huus intrecken do, ne? Ja, bit denn mal, ne? Ja. So, Gustav, ne, dat Gode, ne, dat heert doch van Oma Dini, ne? Ach, du, höör op to proten. Kiek dor in, woveel Geld is dor op? Ja, man bedaar di doch. Hier, kiek denn in. Kumm. Kannst du woll opwachen. Gustav! Gustav, dor sünd, ho, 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 oh Gott, Gustav! Dor sünd, ho, ho, oh Gott, Gustav! Nee, mien, aua! Nich so veel! Gustav, dor sünd, ik kann bold nich sehn, 100.000 Mark sünd dor op! Hest du, kiek her! Tatsächlich, 100.000 Mark. Emmertine, nu kriegt wi bald en ne'en VW. Nu kannst du mi even vertellen, wat du mit en VW wullt. Du hest ja noch nich mal en Führerschien. Du, de Führerschien, de maken wi bald. Jo, wat de een ja nich kann, dat kann de anner. Oh ja, dat köönt wi ja maken. Denn passt du op de linke Siet op un ik op de rechte. Gah dor weg. Ne, ik rechts, du links. Wo fohrt wi eerst hen? Na di. Du na mi. Ja, na di. Oppassen! Oh, ja, ey. Wat moi. Gott, Gustav. Gott, oh Gott, dat heff ik ja noch nooit nich hatt. Gustav. De Spraakunnerricht fangt an. Oh, moin, Sophie. Dat is ja fein, dat Se dor bünt. Wi hebbt nett seggt, dat wi du ananner seren. Oh, dat is ja moi. Oh, fein, das freut mich. Gibt es was Neues? Ja, dat kannst luut seggen. Wi harrn hier wat. Gustav, wi süllt doch Hoochdüütsch proten. Oh ja, dat harr ik nett vergeten. Also, wir hatten ja eine Opregung. Ja. Op mal satt hier ein Schuier. Wir haben uns richtig verfehrt. Entschuldigung, was ist denn ein Schuier? Ja, ein Schuier, so ein, ja, das ist so ein Penner oder so. Ah, da habt ihr doch sicher fort den Gendarm gerufen, oder? Nee, den bruukten wir nicht. Nee, ich Du hast ihn ja selbst gebracht. Ja, aver he hett keen Utwies dorbi, dat he uns bewiesen kann, dat he de Halfbröer is, nich? Emmerdine, was dat so richtig? Ja, dat was genau richtig, Gustav. Dor bün ik aver neeschierig, wat dorbi herutkummt. Un noch wat dör. Ik mutt wieter. Ja. Tschüüs. Tschüüs, Sophie. Ja. Un ik will noch in dat Rukenruum kieken. Ja. Even weg. Emmerdine, laat uns man noch en bietje sitten gahn. Ja. Dat is so'n moje Avend. Ja. Gustav, hest du ok marken, dat dat jede Avend de letzte Tiet al eerder düüster worrt? Ja, man wat wullt du denn? Bi de Opregung vandaag, dor sünd de Stünnen ja man so in Ruhr neiht. Ja, muttst even kieken, dat is nu al na 9. Jo. Du, ik heff ok ja noch even bi Oma Dini in't Huus west, ne? Oh, wat is dor denn? Ja, ik muss ja na'n Zahnarzt hen. Jo, wegen mien Gebitt. Un Oma Dinis Gebitt, dat lag noch so mooi praktisch. Jo, dat heff ik mi mitnahmen. Un dat passt ok. Nee, nee, Gustav, also so schietig, so schietig geiht uns dat noch nich. Hoffentlich hest du de dorbi. Legionellas un, oh, mag gor nich seggen, rut dormit! Mann! Aver wenn dat Gebitt al nich hollen deit, denn laat uns vanavend weer op Tiet in't Bett gahn. Du weetst ja, denn maakt wi uns dat weer so gemütlich as fröher, ne? Ja. Ja. Ik weet, wat du meenst, nett as fröher, dat doot wi. Ja. Nee, Gustav, dat hett nett blitzt. Nee, denn mag ik nich op Bett. Dor muttst wachten. Immer dat Sülvige. Hett blitzt. Du, kiek doch even, dor is doch keen Wulk an'n Himmel. Dat kann doch gor nich blitzen. Dat hett aver blitzt. Wacht even, nu heff ik dat aver ok sehn. Du, dat Lucht is nu al weg dor. Dat is bi Oma Dinis Huus. Nee, dor kummt een mit Rad. Nee, nee, bi Oma Dini achter't Poortje, dor is dat Lucht. Tatsächlich. Du, weetst du wat? Dor mutt ik achterto. Dat kann ik nich so gewähren laten. Wacht, Gustav, ik gah mit di, dor laat ik di nich alleen bi. Ok wenn ik Schietsnoot heff. Halt! Wat maakt ji dor? Rut hier! Rut! Rut! Wi wullen bloot even na 't Rechten kieken, wi wullen. Ach so, na 't Rechten kieken. Un dorto bruken ji en Taske, en Taschenlamp un en Breekstang? Ja, en Slötel harrn wi ja. Wat, so laat? Hanni un Fred, de sünd noch hier? Du, Gustav, wat is dit denn los? Du, wat was dor nu dor bi Oma Dinis Huus? De beid dor, de wassen bi Oma Dini in't Huus. Ja, aver Mann, ji hebbt doch gor keen Slötel. Dorför hett Hanni mi ja de Breekstang doon. Un dor sünd ji in Oma Dinis Huus inbroken? Nee, nee, Emma Dine, so hart musst du dat nich seggen. Wi wullen bloot en bietjen na 't Rechten kieken. Wullen wi. Ja, Hanni, ne, de kann ja noch so vööl bruken. Weetst wat, holl du di even still. Noch is all dor. Nachts, wenn 't to laat is, denn köönt wi uns mit de letzte Plöpp begnögen, wa? Un dat sall rechtens wesen? Ja, aver Hanni, du see'st doch, dat uns dat so oder so bold all unsören deit. Holl di even still, du Dösbaddel, du. Hebbt ji de Halfbröder nu denn heelmal vergeten? So, un wi mutten nu sowieso na Huus. Is laat genoog, wi mutten op Bedd. Nix dorvan. Du kummst nu nich Ja, nu kiek even, de moi Koff, de kann ik nich mitnehmen. De wull ik doch nich mehr. Oh Gott, dor fehlt ok ja noch en Poor. Dat kann woll nich wohr wesen, ne? De wull ik aver, de bruuk ik ok, wenn ik för Fred Koffje maakt heff, bruuk ik de. Ja, un wat is dit denn? De moi Ach, dat is ja woll weer, ne? Wo moi passt mi de? Ja, de kriggst du ja nich. Ja, nee, de verpesten! De wull ik nachts anhebben. Ik heff nachts moors immer so koolt. Un dor doch ik, dor kann ik dat all inkriegen. Kiek, un de passt mi bit hier hen. Ja, aver Anni, harrst du denn nich noch en poor Strümp mitnehmen kunnt för den kolen Foot? De Strümp, de krieg ik. Hest du denn irgendwo Strümpen sehn, du Döspaddel? Nu steihst hier un vertellst mi wat. Harrst du vernünftig tokieken kunnt? Ja, ik dürst ja gor nich kieken. Weetst wat, denn hool du de ollen Strümp un dat anner nehm ik. So, un jetzt gahst du na Huus hen un de Stee kannst du hollen. Mien Fred, du hest doch noch wat kregen. De köönt ja woll allens bruken. Mien Verwandten, dien Süster is dat. Oh, dat harr ik nett graad vergeten. Moi geiht dat nich. Gustav, hest du ok noch en Flex för mi? Ok mit Breckstangen geiht dat nich. Ja, de Flex, de kannst du van mi kriegen. Aver dorför wiest du mi, wo ik de Schiel van de Tuffels ofkriegen do. Gustav, doch nix eenfacher as dat, Kinnermoin. Hier. Nu pass op. Ik wies di dat even. Dat is heel eenfach. So. Jo, maak man wieder. Sühst du dat? Denn maak ik mit links. Mutt ik aver ja seggen, ne? Mien Irma, de hett dor so'n Spaarscheler för. Dat geiht völ eenfacher. Hest du dat sehn, wo dat geiht? Ja, ja. Dat is goot genoog. Eenmal dor midden dörsnieden. Ah, wat is de stumm. Hier, ik heff doch blots nich de ganze Dag Tiet. Jo, is goot. Wi hebbt vandaag Middeweek. Sünndag Vörmiddag üm 10 Uhr is dat fröh genoog, wenn du op Kanzel steihst. Aver denn segg ik ok an di, dat is heel eenfach, dat kann ik ok. So, hier, hool nu de Flex. Ik denk, di kannst noch mal wieder Tuffels scheren.